Mondu Busidongor maincé uggwá Mog maijjé né. Ekkán jinis báfa foribo, honnan goille kau kau gorí diyóre mara za de. Miyong gorí diyóre mara no za, buzó né bái? Mondu Busidongor maincé ekí thaim loi, ekku raitor mazé ekkuare anctúan Mogor fara zalai di félai de hílla Mondur manúic ín. Buzó né? Uggwá Nasaka military bair no raittá. Baire tuli Nasaka military loiyóre, lathi sura loi, dola fattór loiyóre, military loiyóre, zeddúr gora fore eddúr. Tará gorí zaitó óiye. Mondur bair no. Baire tuli duwa fattór maille military ttu uggwá loi faitto. Itará algolottú maitto buli military re, military ttu hári loi baade hétun ma itará ki gorí, tai itará rator mazé héhon ostro. Ói zate ói military salak de tala military ekzon military. Mog fara furi céc ói zagói baade binna donu aiye. Dui din baade aiccé de. Fara saibolla buijjó né? Tóile maincóttun ki no accíl? Ekkán torhari goríbolla do donu accíl. Tuáñra ki ottor héçe, Fattór Killar héçe torhari basóinna do hari, do sélin tuai tuai loi no félai dhoóñr maincé. Añára héçe loi félai. Buzó né? Ekkán. Tóile zeddúr Mondu Busidongor mazé Nasaka military asé, ki otto Fattór Killa miliyóre dui uzu miliyóre edún no táibo. Buzó né? Zeddúr Nasaka military asé, fottí hoddúr baade baade, hoddúr baade baade Trump, hoddúr baade baade Gatti, hoddúr baade baade Nemre. Héndilla zeddúr manúic, héddúr department Mondu Busidongor mazé di dil. Tóile 2012-or gótona híba añára suk dehá gótona. Tuñí fúniyaré hoódde náki ki gorí hoór hono, añí suke saiyaré hoóidde. 2012-or mazé Mog fara furi baade eriya military de ar dase itará ezazot lone no lo hono hobo, ezazot dene no de yián hono hobo, tará to zetunot mone hoó hétunot neelibo. Ratiya no háli, fozorottot, fozorottot mazé raitta mone goró raitta 4 baze neelibo itará, binna 4 baze neelibo. Tóile itará ze Mog fara fura di félaiye, hín Mogor hoicca fuain, mani beçain mani beggún héçe ki ói giyói, itarar mazé samil ói giyói. Itarare dheres di félaiye. Añí suke dekí de añára tinzon así, tinzon, sairzon, fañszon asílam. Duzon áñçi áñçi giyé goi duanor mazé, duanor mazé boiccí, duzon áñçi áñçi giyé goi, duan nale arekzon loi. Ukkáttu military aiyé de dekíyaré, duanor mazé tara duzon áñçi áñçi giyé goi, añára duzon, tinzonor mazé zaddu asé re, tham gas uggwá asé, tham gasor tole keñça dua asé. Rasta rasta keñça fata, keñça furu hín, hínor dua, hínor ora gottún añára goliyaré zai gorí sai tákki. Sai tákki de héçe añára sair fañszon sinní Mogor fuain. Añárar fuain ham goijjíl, doriyar mazé ham goijjíl, zobinor mazé ham goijjíl, hílla Mogor fuain sair fañszon sinní añára. Héçe 500 military asé 20 dinna thaim mazé. Uitarare sinní di gella, hítara híyan duanor mazé, híyan duan híyanor kúli, duanottú sigar lor, baade uane nasta tasta hín lor, biskut tiskut hín lor, hín lor de tara 500 zon añára sini félaiyi kiyólla, tara híyan tíyai de. Untú de foila fucák finde baade átiyar loiye aiyer. Ne? Hétolla hoóidde Mogore military ye bukot loi félaiyére, military kual military furai dibo, sorkare kual sorkare furaiye, buijjó né? Añára Ruáingar bútore RSO nam buli hoi, ar uggwá zeto nam, nam zeto mazé ar uggwá óiye, ei Ruáingar kual híya fari giyé goi. Baittar mazé híkka buzó, Mondu Busidongor maincé bilai no mare, Mondu Busidongor maincé kutti no mare, hotá híkka no zai, óne? Hotá yián óddo. Fura Ruáingar kual fari giyé de kiyólla hoilé, RSO nam ekkeda, lokob óiye de yián zoriya, e fura Ruáingar kual fari giyé de. Diba, buijjó né mor bái, ki óiye, zormo óiye. Toi añára zeddúr fari eddúr dilor bútottu fura fura dilor sairó kuna kúci óiyare, Zettóran fari héttóran añára 50 tiya, 20 tiya, 10 tiya, 5 tiya, híilla musáda goijjí de, híin loiyaré añára hítara turamura bazar sazar fenatul menatul hái faijjí. Ne? Paracetamol, taracetamol hái faijjí. Tóile zibá RSO hoór, RSO híba decór kuna kuna áñçi áñçiyaré RSO boinné dé. Híba dhaáide zaito farar mazé. Tin zon, sair zon hílla dhaáide zaito. Ó farat eddái gilé, ó mosjidot eddái gilé, ó mosjidot eddái. Fottí zumar mosjidor mazé dhaáide zaito tará. Añárar zumar mosjidor mazé dhaáiba giyé, dhaáiba añáráre ki gorí faijjé? Hotáye hotáye hítarar muçor bútore gola feli faijjé añáráre. Añára héttor mazé 16-17 bosóijja fuain eri. Tóile aññí nize bade zimma óiyaré, héttor mazé bái giyan no accíl, mecin no accíl, dolonor mazé dán doli, den mazé hañriyaré soil bana, háijja soil bana foittó. Ehón de mecin mazé dán dun diyó, tuñí háijja soil dun oçá bóri loiyó. Aññí 10 bosta soil, añárála soil bazarottún aní, cuena soil, cuena, cuena buli hoó dán accíl héttor mazé. Cuena dánor soil ín añár bou saindóre hañrat di raittá. Sair nombor madarasar boarding or soil buli hoi. Ene, sair nombor madarasar boarding or soil, héen hoiyé de zuban yián, kiyamotot maçor mazé zuban yián ódde táibo. Allar muúntu zuban yián táibo, misá hotá hoidde yián, misá hotá hoir buli tháriba Allah. Héen hoi soil ín hañri baade ar hodún manúic loi de, itará ki hoiyé, aññí tuáñrattún folana zagat za forer, hodún madarasar soil bára diya forer, tuáñrare edún edún tiañ diyum. Ene, héen hoiyére manúic loiyaré, mosollar boska aññí loilam, telor tonor boska ar zon, telor ton ar zonore dilam. Ene, tóile, soil dun ar utará soil, ar maincóre soil dun dilam. Zaga borabor zai foóñsi di, foóñsa di yót ero. Yót ero, añço. Héen hoi manúic ur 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 añçi giyé goi. Baade ratiya, ratiya ín, ratiya er tunumma giya bazer gai. 10, 11 bazer gai. Uwa basi dottor mazé. Uitará jinis un utarare di. Añára yó agi giyé. Tará hoódde tuáñra zogói ela, añára inore thík gorí. Gañttar dekkílam, gañt inor mazé tará aijjé diri. Tóile héen gorí añára taráre modot goijjí no ni? Hín zodi sóiyi maincór sóiyi zonom, bisimilla sáto zonom óito buli, añáráre de koume sobut goijjíl, híyan mone rakíto tará. Hotá buijjó né? Añára zan loi kélaiyaré 10, 12, 13 zon fuain gilam de, zan loi kélai gilam de né. Hókumote lot faito buli neeli zai de, tuáñra huntú aiyó de, hoçé de, hodún bodor asón no óito, ine Mok hotá zane de manúic eçé ekzon nái. Borma hotá zane de manúic ekzon nái, no accíl eçé. Mane añára hátkana tura mura zani diyo, buzítam de, zuab di no faittam. 10 zonor mazé tinna zuab di faittam de, híndilla accílam, híndilla buzítam de. Hín lero ne. Te añára zan loi kélai taráre modot goijjílam no gorí. Ó Ruáingga, fura Ruáingga, añár kilip fán fúno de, hínore beggúnore hoóidde. Sóiyi zodi musolman, zodi iman wala, kolma wala musolman ói tákile hoóidde tuáñrare. Gorí faijjíla. Golot de thaimor mazé zugazug gorí no faro. Goli baade kella zugazug gorí no faro. Héttor mazé hono giyan no accíl. Nemere no accíl hono mikká. Hono mikká military gáñthi no accíl, hono mikká nasekar gáñthi no accíl. Cúdu fulice fulic. Ere fulic accíl de gada. Age zeçé fulic gáñthi accíl, héçe nemere boiye goi. Mane, tóile age zeçé nemere accíl, e theram boiye goi héçe. Kukurmu boni giyé goi héçe. Kukurmu, fukurmu, kuurmu, furmu, ín ek no accíl héçe. Zehón Mondur mazé kukurmu asé, héçe kukurmu no accíl age. Buzir gáñthi giya accíl de. Fulicor sakamur gáñthi accíl de héçe. Sakamur gáñthi zeçé accíl, héçe theram boni giyé de. Ín hone goijjé? RSO ye. Tóile RSO goillé añára hoi no fari, honikka hoi no fari, añára mone mone hoóidde RSO goillé buli hoór. Military keén gorér hín, urusur gorér, urusur gorér hín, bodda bodda meeting gorér, maigin loi loiyaré meeting gorér. Military. Ne? Honikka zuab di no fare. Hoi di no fare. Ar mottó fore zaiyaré, lasottún maramari goríyaré, RSO kessú moijjé, military kessú moijjé, toi baade maincé hoi faijjé de, óiye na, goille de óiye na, engori. Gudambarar mazé meeting óiye, bol kélar maçor mazé. Maik taki diyaré goñlor, bolor goñl asé de, goñlor mazé maik tuli di, héngiri bomuiye hotá hoiye. Gudambarar gotáiye maincór hotá buzái dito. Beci, beci hotá no zainto de, hotá no buzito de, héndilla manúic no Arkanor hín. Beci sáda suda manúic no Arkanor hín. Tuáñra cúdu Arkanor maincóre de asé, cúdu uán duc di faribá murubbi ókkolor honnán. E Mogor hotáre biccác goijjé de, Mogor hotáre ze mastor, ze uggwá buzái dil hotá. Ze fottí iskule iskule mastor accíl, musolmanor mastor. Ze fara fara fottí uggwá accíl, musolmanor uggwá. E hítarare duc di faribá honnán goile, hítara Mogore biccác goijjé de yián, kaferore biccác goijjé de yián. Aste, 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 baad asé, age tohón añára bammattú de giya accíl, añára bammattú citizenship accíl, hín loi giyé goi, tuáñra mora maincór zinis hín rakí no faribá, tuáñra arekkán bodoli dibo, hín loi giyé goi. Buddí óiye loi zargói de, añáttu buddí, fakka buddí óiye. Hín mayer loi giyé de ottór mazé, né? Tóile to bafor yián loi giyé de, loi giyé de, loi giyé, mar gán añára no di, mar gán házi giyé goilam. Mar gán házi giyé goilam. Buijjó né? E dui, gamma diye, 2017 sesasi sulasulir mazé, yián házi giyé de, sói gorí házi giyé de. Ziyán basi accíl bái, híyan de asé ki ói giyé, borbad giyé goi. Dahá no za. Toi kiyólla, computer system no fa, yián ekkán cúndor gorí gom gorí rakí, bodoli rakí, engori no fa. Tóile zokir no hoi. RSO zibá nam asé, e nam zodi no tákito buli, Rohingyar mustokbol thík óito. Hé, training hín, ya Rohingyare loiyaré ki gorór? Training hín zari goró tuáñra. Ze training tuáñra bungkus gorí ar packet bandi rakíla, e packet hín yala Rohingyare loiyaré packet hín estemal goró tuáñra. RSO re hoidde. Tuáñra zodi training zodi manúic, zibá Bútidongor mazé zibá uttor zon mura asé, Mondu loiyaré, Mondu foccímttu, Bútidong fugottú, zibá uttor zon mura asé, Atta Bogoli lóti kintu Anguma lóti foóñiccé goi de mura ibá. Atta Bogoli hoilé ki India dó ariya, fura India dó agagura, India, Bangladec, Borma, arekkán ki báiye? Las mataiye. Hé mura ibar fuddake ikká Bútidongor dóine. Ratiya de asé, kurbanor de ratiya. Duwa bomu dol óiye. Duwa bomu dol óiye de ere. Uggware añára, uggware Asidongor bomu nai? Ibar bomu bola hoito, bola dóille, bola dóille, bomu ken illa bola dóille. Cóitanor gulari, mani zare tare adde gurari Allare, burari Allare. Ibar bomu bola hoito. To ar uggwa nai tuntun teramor bomu. Sida manúic. E bomu dunuwa dol óiye. Uggwa dointu uttor mikká zar, uggwa uttortu doin mikká, tara telifone zugazog gorí, zugazog óiye diri, telifone zugazog óiye diri. Tóile tara híba ek zaga mazé asé, añára raitta, añára 20-35 zon accílam tarar mazé. Asonok mazé zor aiccé, héçe Bormar zor de hondilla hoiba aró. Dheba dhak sarile, hossé horile eri de, hén godo ar Bormar zor de hondilla. Zor de hén goile ar seng no. Ede Malaysia zor de sat. Dun, dun, beci otirokto zor aigiyé goi. Kena gori boila, fokkon gori 10 minit, 15 minit, bos. Cec ói giyé, adá gonta. Zor cec ói giyé. Hér de hén no. Sorar faní sorat nuáñre fán, hálor faní hálot nuáñre fán, héndilla zor héçe. Zotto ma zor der, terfalor bacá mari dilam, diyan tara terfalor bacá bútore goli giyé, diyan tinnan terfalor bacá bútore. Tarattú duwa CID asé, dui bomuttú duwa CID asé, tin zaijja, tin zaijja duwa CID asé. Tóile, ítara terfalor bacá bútore goli giyé, añára ki goijjum? Añára honomikká boibolla rasta no fai. Ítara Ukkar gin ikká matá matá, e cúr e matá matá, o cúror matá matá. Ikká cúr nette di belai, oda gortú nette di belai, matá loiyóre matá illa, matá gorí illa gorí nette tará. Ar ehón mikká boibolla u théng asé din duboi gile théng sibi, théng sibi diya ba. Matá asé din duboile matá sibi diya ba, ba ar ehón mikká no boi. Héttor mazé Malaysiar lungi héçe asé notun, mani dóro Malaysiar lungi héçe asé estemal ówa. Hodún Malaysiar lungi accíl dé. Lungi nore façi lamba gorí thani añára. Tuáñra kissá háni hoiddin kiyólla fore né? Are sunamor uggúa borbaitta nam asé de yíanolla ya. Añára héngorí zóror mazé roiyí de, tór mazé uitará hoódde, hítara añárar uottú uggúa usól mura asé Goyombarir far buli, añára Goyombarir far hoiyé, nisottú uggúa kila asé de, Goyombarit asé, goyom gas asé, hétalla. Hítara bóle héçe asé, hítara beggún dekér, hítara bóle to ezazot loi maribólla, ezazot no de. Eçe musolman asé, usól eçe asé, era eriya. Hítara asé gorí lami, añára loi military loi homor 2 mac dure, 2 mac dure añára ta así de. Hítara asé gorí lami. Ene, añára de yián to tara loi de giyé, unore beggúnore yián mazé bahat mazé zala di faitto. Bahat zala di faitto hoilar bazi ókkol ítara zodi Bormar koum mariya óito buli. Buzó né? Hétalla tara Bormar koum ageyó no mare, iyó no mare, sámmottún no maribo. Sámmottún no maribo ítara. Hétalla ze tara hítarare biccác gorór, hítara tuáñra nizor nize tojuruba goró, tuáñrar bútore hoddúr asé de yián. Añára ehón age biccác goijjílam tarare, cóte cót tarare, añára cóte cót biccác goijjílam añára tarare. Buzó né? Tarare biccác no gorí hoóñtte loi 2016 loti mastor Ayub zettór mazé telifóne zugazor mazé zaibo buli hoiyé. Maramarir urusunor mazé tuáñra koum basaibálla zaibo buli hoiyé. Mastor Ayubolla bura buri óiti, góror femili óiti, fuain sáin óiti, hondilla dua goijjíl. Hé mastor Ayub zettór mazé ar héçe no za. E foijjonto Rohingyare kun gorat asé? Hé marle baijja baijja, ARSA goribi né, ARSA goribi né. Héng hoi hé marle ator ali baijja baijja zin gorer. Mane, ARSA goijjé de tar beçire mari felar, suri mari tar goi. ARSA goijjé de, ARSA goijjé de tar beçire mari felar, ar ARSA goijjé de tar bammare mari felar, ARSA goijjé de tar zormo furai felar. Mane, hétolla beggúne buzíba de hondilla, Rohingyar mustokbol en mumikká ká no zar. Illa fáñti toza toza kiyólla ói zargói hoilé cúdu ARSA namor, e ARSA namor, ARSA nam iyan, nam iyanor zoriya. Ek hotá céc. Jazakumullah khair, Allah beggúnore khair gorouk.